Amor, ya llegué. ¿Por qué estás sacando mi ropa? ¿A qué hora se supone que sales del trabajo? A las 3:30, ¿por qué? ¿Y qué hora es? Las 6, amor, pero dime por qué. Entonces me puedes decir dónde se supone que andabas. Pasé a ver al José, me estaba enseñando su carro nuevo. ¿Ah, sí? Pues entonces lárgate con él. Órale, ¿te gusta andar con tus amigotes, no? Órale, vete. Ya vas a empezar. Míralo nomás, te me estás poniendo al brinco, ¿verdad? ¡Ay! Joder. Está bien. Saca mi ropa, pues. Pues claro que te vas a largar. Mira, es más, ahorita mismo yo te ayudo. No, pinche vieja, está bien loca.